bai hasi blou. Bo wak e koló ariba. Hungateka ta, manera mi a bisa kaba, un fundashon. Anto nos meta prinsipal ta fia koe hunga i wega na muchanan entre sero ku diesdos aña. Asina nos a kuminsá. Despues di esei nos a amplia e sero di diesdos nos a hasié na sero te shen sinkuenta aña. Pakiko? Pasobra ku e hendenan di e lidernan di Traimerdia, jufrounan di skol, lidernan di sentro di bario i asta e personanan di sesenta plus, nan tambe ke bira miembro i fia ku e hunga i wega i nos a bisa klaro nos ta ei pa yuda, dus nos a kambia nos meta di sero pa shen sinkuenta aña. Kiko nos ta hasi? Dus primordialmente nos ta habrí pa muchanan bin bira miembro fia ku e hunga i hasi wega. Sinembargo nos ta tur djasabra mainta di dies or pa un or nos tin un mainta di wega ku un tema. Esei nos ta hasié na nos lokalidat ku ta YMCA San Nicolas. Úniko kos ku nos ta eksihí ta ku un adulto keda ku e muchanan. Pero e ta habrí pa tur mucha, anto e meta prinsipal ta pa e adulto i e mucha nan tin un sorto di bònde pa nan krea un amor konhuntamente i pa e mucha sinti, hey, mi mama, mi tata, mi oma, mi opa ta haya mi asina importante ku e ta hinka tempu di kalidat den mi, maske ta dos ora pa siman. Anto mi mester bisa ku esei ta bai hopi bon. Nos ta banda di Fia Koe Hunga, nos tin yen di tayer. Esaki ta un di e tayernan. Esaki ta pinta ku Armando Goedgedrag. Nos a organis'é pa muchanan bisa di dies aña pa riba ku ta gusta pinta i ku tin e talento pa pinta pa nan por desaroyá e talentonan aki mihó i mas ainda bo di guia profeshonal i ken mihó ku Armando. Awor dor ku nos ta den pandemia nos mester tene e grupo chikito, anto nos a haya un lista di espera di banda di shen sinkuenta mucha. E ora ora ku mi a bisa Armando esei di wow! Awel nos mester ripití. Mi di si klaro nos ta bai ripití e workshopnan aki. Nos tayernan, nos tabata tin un tayer di pinta tas di canvas tambe, mesun cos, hopi mucha tabata kier a bin pero ta djis un e dia nan mi ta kere binti mucha a bin, esei tabata nos maximo tambe, anto banda di esei nos ta haci. Mas tayer. Na februari nos ta bai tin e tayer di ku nos a yama Timmeren met Jan. Pakiko na hulandes? Paso Jan ta un meneer ku ta biba na Hulanda, un meneer hulandes, anto el a gusta e konsepto di hungateka. El a wak riba Facebook, el a buska informashon, e ta bin mañan, e ta bin vakansi, anto e ta bai organisá un workshop di. Timmeren pa nos. Anto otro luna, dus esei ta na februari, na maart nos tin hasi arte ku Juffrouw Cheryl. Juffrouw Cheryl tambe ta un juffrouw, awe e ta penshoná, pero ku a traha mi ke sa komo trinta aña na skol básiko, anto e ta bai hasi un tayer di arte pa muchanan. Esei tambe ta habrí pero riba nos Facebook page hende por lesa esei. I despues di esei nos tin traha kuki ku Juffrouw Rosemarie. Awor tur hende tin talento. Anto un di mi talentonan ta hike. Dus mas serka na yüni, yüli nos ta bai tin un tayer tambe di ban hike ku Juffrouw Yamila. Mi ultimo palabra Jason ta ku komo Hungateka nos ta hopi agradesido na tur e personanan ku ta Hasi nan donashon di e koi hunganan ku na yunan no ta hunga mas ku nan. Nos ta sorta nan, hasi nan limpi, registrá nan i manera bo ta wak nos ta hasi otro mucha kontentu ku e koi hunga ku otro mucha ta doner. Tur nos kosnan ta dona.